Mông anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană plei pla khăp ing kơmơi kiăng pơdah hăng tơlơi ră ruai kơ tơpul čar tač rơngiao, kơsem dlăng mă bruă ƀing tơpul kơnuk kơna Yuan kơ tơlơi soh tơlơi phiăn kơ ană mơnuih laih dơ̆ng kơ ƀôn gum. Yua anŭn met wa ah, ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh lu mơta, lu mơnuih dŏ pơmĭn lĕ Yuan anai yơh mă bruă djơ̆. Hlơi lĕ pơmĭn anŭn chính thức ƀing tơlơi mă bruă ană ƀôn sang ta, dăng Jrai ta plư dăng Jrai ta, laih dơ̆ng Yuan ƀu hmâo rŭng răng ôh, Yuan hă anai ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, brơi tơlơi kơđi piar kơ lŏn ala, tơlơi sĭ mlĕ, laih dơ̆ng tơlơi hơdip mơnuih kơ găl hmâo ta arăng tŭ jum laih. Yua anŭn tơlơi Jrai New Free met wa ah, mơi pơdah brơi tơ ih ƀuh ră ruai, brơi tơ ih thâo. Abih bang tơpul mơnuih arăng ƀu kiăng ôh kơ tơpul Yuan anai. Yua hơget kơmơi lĕ arăng ƀu kiăng kơ tơpul Yuan? Yua dah ñu ră anai arăng kiăng sut đuaĭ kơ ñu mơ̆ng mơthŭ anih tơpul gum mă bruă trĕč kơđi čar. Yua anŭn đưm đă ră hlâo dih ñu hmâo grê ƀing ñu trăng, lĕ arăng iâu anai yơh, lĕ ñu hmâo sổ grê. Laih tơtŭ anih Thụy Sĩ Geneva ăt hmâo mơ̆n. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ră anai lĕ arăng brơi ñu pơkă ñu dŏ ƀơi anŭn lĕ kơnơ̆ng 48 thŭn. Tơdah ñu ƀu thâo đĭ piar ôh, laih dơ̆ng arăng mŭt biă đuaĭ kơ ñu mơ̆ng anih anŭn arăng ƀu kiăng tơlơi abih bang hăng tơ ñu dơ̆ng ôh. Laih dơ̆ng arăng kiăng čŏng sai bruă tơ ñu mơ̆n. Anŭn anai mơi răk brơi tơlơi Yuan biă met wa ah, tơlơi thông tin báo chí tơ ñu ră ruai anai lăm lơ 27 blan 5 hlâo dih. Kơ tơlơi ră ruai arăng ƀuah tơ ñu. Anŭn ñu laĭ anai, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã đưa ra sáng kiến cần có văn kiện của Hội đồng Nhân quyền nhằm khẳng định lại những mục tiêu và giá trị lớn của các nước đối với tuyên ngôn nhân quyền. Ih ƀuh yơh. Yua hơget ñu nhắc nhở abih bang bruă kiăng arăng quan tâm tơ ñu tuyên ngôn nhân quyền anai lĕ. Abih bang ih ƀuh. Anŭn anai lĕ ñu yua dah arăng kiăng ƀuah tơ ñu, arăng ƀuah tơ ñu bruă ñu ngă ñu lĕ hiư̆m pă. Kiăng ngă kơ lĕ tuyên ngôn, kơ tuyên ngôn. Ñu kiăng mă tơlơi nhân quyền, tuyên ngôn lĕ pơjăp kơ ñu pô dơ̆ng. Kiăng arăng ƀuh kơ tơlơi anai. Samơ̆ tuyên ngôn lĕ arăng ƀu djơ̆ răk sa čô Việt Nam ôh, ƀu djơ̆ răk čô Mi ôh. Tuyên ngôn lĕ Mi tưp. Laih tuyên ngôn lĕ arăng răk abih bang kơnung djuai mơnuih. Samơ̆ ñu đôč ñu kiăng hơdip, ñu ƀu kiăng arăng ană ƀôn sang, mơnuih mơkŏn ƀu kiăng hơdip. Yua anŭn ih thâo tuyên ngôn, tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng, không ai tước lấy quyền đấy. Yua ñu hă anai ñu thâo laih Mi kiăng sut đuaĭ hĭ ñu mơ̆ng anih tơpul mă bruă. Samơ̆ ñu lĕ hiư̆m pă, ñu răk mă ñu tuyên ngôn tăm yơh. Ñu đáp trả kơ arăng tơlơi anŭn. Samơ̆ arăng tŭ mơ̆ng tơlơi ñu, arăng ƀu tŭ tơlơi ñu ôh. Yua dah abih bang arăng lĕ mă mơ̆ng lơ 27 blan 5 thŭn 2023. Tại Thụy Sĩ, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam dự khai mạc và phát biểu tại phiên họp cấp cao khóa thường kỳ nhân lần thứ 52 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc. Anŭn yơh, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang anai lĕ, ñu djă akŏ nao mă bruă kơpdah kơ tơlơi anai kiăng tơmŭt ñu, laih dơ̆ng mă arăng tŭ ư ñu jing lŏn čar abih bang đĭ piar, laih dơ̆ng ngă hiam. Anŭn ñu lĕ Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang phát biểu tại phiên họp cấp cao khóa họp thường kỳ lần thứ 52 của Hội đồng Nhân quyền của Liên Hợp Quốc. Phát biểu tại phiên họp cấp cao, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang khẳng định tuyên ngôn nhân quyền thế giới UDHR và tuyên bố chương trình, ñu iâu chương trình hành động Vienna về quyền con người là những khuôn khổ vững chắc để cộng đồng quốc tế cùng tăng cường nhận thức và hành động nhằm thúc đẩy và bảo vệ các quyền con người và đạt được những thành tựu quan trọng qua, anai lĕ qua nhiều thập kỷ. Anŭn ñu lĕ mơ̆ng hlâo dih arăng ñu ƀuăn hăng arăng, arăng ƀuăn hăng ñu, jing arăng ƀu thực hiện kơ bruă kơ ñu. tơm ñu pơhiăp. Mơ̆ng thập kỷ lĕ. Anai lĕ ñu ƀu djơ̆ črông sai ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Ñu họp anai lĕ sui lĕ, tal 52 lĕ. Kơ tơlơi ƀơi anih phiên họp. Kơ tơlơi bruă mă. Kơ mơnuih ƀun gum. Jing arăng ƀu hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp tơ ñu. Yua anŭn ñu laĭ anai, tuy nhiên, Phó Thủ tướng cho rằng những thành tựu đó đang đứng trước những thách thức ngày càng gay gắt như chiến tranh, xung đột, đói nghèo, vấn đề an ninh, như là phi truyền thống và những hệ quả đại dịch. Nhân dịp thường niên của những con người. Yua anŭn ñu lĕ abih bang jing hăng anai lĕ tar ƀar lŏn ala tơpơngư, laih dơ̆ng mơnuih čar ƀar mơnuih lĕ jing sĕ hăng tơlơi kơman arăng ƀu kiăng hmư̆ kơ ñu. Yua anŭn tơmŭn ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Laih dơ̆ng, với tư cách là thành viên mới của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc, Phó Thủ tướng thông báo về quyết tâm, những nỗ lực, đồng thời đề cao những thành tựu của Việt Nam trong đổi mới, phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh, an sinh xã hội, bảo đảm và thúc đẩy các quyền con người, đặc biệt là duy trì được mức tăng trưởng cao. Anŭn ñu lĕ abih bang bruă kơ tơlơi anai lĕ hăng tơlơi kơnuk kơna arăng ƀu hmư̆ ñu ngă bruă hiam, laih dơ̆ng hăng tơlơi hiam klă biă mă kơ tơlơi hơdip. Yua anŭn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ƀu djơ̆ ñu mă bruă sa kơ lŏn čar Việt Nam ôh, ñu mă tôm klum mơnuih ƀơi ala anai. Đối với Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu thâo ôh kơ ñu mă bruă djơ̆ kah. Laih dơ̆ng ñu mă bruă kơ hlơi, hơdip bruă kơ hlơi. Yua anŭn mĕt wa ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi anai. Lŏn anai lĕ dơ̆ng trợ lý Ngoại trưởng Mỹ chúc mừng Việt Nam được ñu lĕ bầu vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc năm trước sui laih kơ tơlơi Việt Nam anai. Samơ̆ arăng chúc mừng kơ ñu lĕ, ñu lĕ ƀu thực hiện kơ bruă arăng chúc mừng kơ ñu. Ƀu yơh. Abih bang bruă arăng chúc mừng ñu dŏ ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hiư̆m pă, ñu mơ̆ tŭ yua mơ̆. Ñu ƀu thực hiện kơ bruă arăng ôh. Laih dơ̆ng anai dơ̆ng, lăm ngày 25, ngày 25 tháng 5 vừa qua, trợ lý ngoại giao trưởng Mỹ cũng cho biết Mỹ mong đợi Việt Nam sẽ thực hiện các nghĩa vụ của mình trên phương diện cam kết nhân quyền quốc tế và hy vọng Việt Nam sẽ là đối tác của Mỹ nếu trong tương lai Việt Nam sẽ thực hiện chuyện cái nhân quyền Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đưa ra. Tơdah kơ tơlơi Việt Nam ñu thực hiện kơ bruă anŭn, nghĩa vụ arăng brơi ñu ngă, tơdah ñu ngă, laih dơ̆ng hăng tơlơi hmâo kơ tơlơi mơyun kơ arăng brơi kơ ñu tŭ jum kơ ñu bruă ñu ngă. Kơ tơlơi anai lĕ jing Việt Nam či đĭ pơyar. Tơdah Việt Nam ƀu hmâo mă bruă ôh, tui ră anai ră arăng kiăng tơm ñu yua ñu dŏ ƀơi vực sâu thẳm, kơ tơlơi anai lĕ ñu ƀu hmâo pô hlơi kơ ñu. Anŭn ñu laĭ anai, chúng ta có thể nhìn thấy cam kết của Việt Nam cả ở trong nước và ngoài nước trong việc giải quyết không chỉ Việt Nam mà còn lại rất nhiều điều ở trong nước Việt Nam vi phạm bộ luật nhân quyền và bình đẳng. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh lĕ. Plư kơ mă bruă čar dih čar anai. Kơ tơ ñu mă bruă thâo ruah bơnai sâo sĭ. Ană dam ană tiar đôč. Yua anŭn điều lăm hlâo dih kơ abih bang bruă arăng hmâo brơi ñu ký kết arăng laih. Ñu brơi mă bruă xuất khẩu lao động nước ngoài, laih dơ̆ng đủ thŭn từ 18 trở lên. Samơ̆ ñu mă ƀu truh 18 ôh, ñu mă đa hiư̆m pă. 16, có khi 17, có khi 15, ñu brơi ñu mă bruă. Ñu tăng ngă hộ chiếu ƀôdah danh sách giả, kơ tơlơi brơi arăng tŭ jum mă bruă. Anŭn yơh lu mơnuih Việt Nam nao anih lŏn čar arăng lĕ ƀu thâo mă bruă arăng pơdjai. Yua anŭn hă anai lĕ Việt Nam ñu rŭng rai, hlŏng rai biă mă kơ tơlơi hơdip kơ ñu pô hăng kơnuk kơna, wơ̆t kơ ană ƀôn sang, wơ̆t kơ čar ƀôn gum, ñu ƀu thâo ngă ôh. Anŭn ñu laĭ anai, Mỹ rất tự hào được cung cấp thông tin cho Việt Nam nếu Việt Nam sẽ thực hiện 4 triệu người trong nước, ngoài nước muốn tự do. Anŭn ta ƀuh. Lu mơnuih, 4000 kơ mơnuih. Kơ tơlơi tŭ ư kiăng hmâo tơlơi rơngai. Tơdah Việt Nam tŭ ư hăng, tui hăng luật tơlơi phiăn Mi brơi kơ tơlơi mă hơdip kơ mă bruă anai lĕ jing ñu sĭ đĭ piar. Anŭn ta ƀuh lu mơta met wa. Tơdah sem ta hmâo lăng, hiư̆m pă lĕ kơnuk kơna Việt Nam arăng chỉ trích kơ ñu, lĕ hiư̆m pă ană ƀôn sang kơ ñu pô hmâo tơlơi hơdip mơ̆. Yua anŭn brơi ta ƀuh klă thâo pơñen kơ tơlơi mơ̆ ruă rui Jrai New Free kơ bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing. Yua dah lu ană met wa ană tring plơi pla ta lĕ hmâo tơlơi mơak, lĕ ta đĭ piar lĕ Việt Nam, ƀu hmâo tơlơi đôm nư, lĕ arăng tŭ čum ñu mă mơ̆n anai, mơ̆ng anai pơ anăp či đĭ piar jai yơh lŏn čar Việt Nam. Anŭn ih khăp lăng kơ tơlơi mơ̆ ruă rui. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, kơ hŏk mơak ih khăp lăng Jrai New Free. Sĭt nik mơi ƀu hmâo mơdah lu đôč, yua dah lu mông luč, lĕ dơ̆ng lu bruă hăng tơlơi gun tak ƀơi lŏn anai met wa. Kâo pap ñe, bơni, bơni abih bang.